Le tuta ei program hmang ding hin hoi hmel khawp el a. Kei hi laia stage-a um ringawt khawm hin ka sir tieng parda ni hni khuohai hi ka zuk hmu a. Ka phur thak khawp el a. Thingtlang rama inpem ding ei hang hoi a. Mi ṭhen tam tak chun naupanghai lem chun en ro hi. Hi laia ei sihai hi nangni lem chun in hriet naw ding a na, Hmar ṭawng khawm a. Hi pakhat hi sut la, her awt a nih a. Saw va saw hmui a nih a. Saw va saw sum, leidar, farel. Hi ngai khawm hi ei pi le puhaiin ni tina an lo in, an thil lo tawk hai a nih a. Chuonghai hmangin 1921 lai vel huna Huonveng Haflong kohranhaiin kut ṭhuoi kirin vawisun hin lemchang poimaw tak el ei rama chanchin ṭha hung lut dan an mi hang entir ding a nih. Ram popohai, Lalpa chawimawiin hlim takin khek ro. Lawm pumin Lalpa rawng bawl unla, hla sak pumin a hmaa hung ro. Lalpa chu Pathien a nih ti hre unla, a mi siemtu chu ama chu a na, ama ta ei nih. A mihai le a ran tlatna hmuna beramhai chu ei nih. Lawmthu hril pumin a kawtkhara chun lut unla, inpak pumin a biekin inhuolna sung tuol laia chun lut ro. A kuoma lawmthu hril unla, a hming chu inpak ro. Lalpa chu a ṭha si a, a zailemna chu kumkhawtluongin um a ta, a ringumzie chu sun popo chenin um a tih. Lalpan a thu mal mi sawm pek raw se. Pathien hma lo hang kun ei tiu. Lalpa ropui tak raw se, ka lawm e. Indonna lang siem ei tih. Khawvela hin rimawi tam tak el a um a. Hi lai khawm hin kan en a, tienlai mi deu, a upa deu hai khawm ni inla. Chun tulaia tleirawl ṭhangthar hung suok hai khawm ni inla. Pathienin talent ropui tak tak el a mi pek tawl a. Rimawi tieng panga. Mi ṭhen chu guitar perh thiem dam, hla sak thiem dam, drum vuok thiem dam. Chuongchun keyboard, piano hmet thiem hai dam a mi hang pek a. Ṭhalai ei nia, ei dit dan, ei nuom zawng, ei ngai nuom zawng hai an ang seng naw ding a nih a. In ban hung phar ro ka ti ding a nih aw. In mi phar pek naw chun ka flop el ding a nih a. Chuleiin chun in phar ding. Rock music dit po ban phar ei tiu. Ban phar ro, oi, a ṭha taluo. Aw, ei cameraman pa, nangma zo se deu ka hriet chieng, ama hi rock inhnik reng a nih a. A ṭha. Rock inhnik deu kha chu, tienlai mi vang ti ngai ti maw, keini helai vela inthoka hung ṭan. Pop a hung suok phut tir Backstreet Boys hai vel hung inlar lai le hun chu ei lungsen nuom vang a. A ṭha, rock music inhnik po. Annawleh pop music inhnik po ban phar ei tiu. Pop hi chu ei tam, ei tam. A ṭha, rock a khan heavy metal khawm ei sie sa nia. Annawleh rap music. Tutum rap music an nih. Ei speaker pa tlangval ro ku khawm. Rap music, tlangval Enoch ama hi hung inlar suok ding iemani zat. Chun tulai band thar an um a, Langpung Langda lei te. Chuonghai khawm chu rap an inhnik a, zan tin an practice hlak a nih. Hi lai hi hall-a hin sin an thaw zo a. An fe a, hall-a amanih hin rap an practice hlak a nih. Chu chu thuruk kan hril cheu a nih. Chun, annawleh, tulai an lar em em, K-pop. Tum K-pop inhnik po ban phar ei tiu. Ei tam hle le K-pop chu. An le ka ring nek inhnik naw ba, nupui tieng pang K-pop an inhnik rawn a tulai. A le, a ṭha. Mihriem hi music ei hang ngai a, rimawi ei ngai hin ei lungril a sukthim thei a. Khawvela hin band inlar tak tak hai an hung a. Rimawi ropui tak an rem a. Khawvel mi an inpak hui hui a, an dit a, fans tam tak an ho a. Nisienlakhawm, chuonghai an rimawi chu a mawi naw ei tina a ni naw a chu. A ropui tawk naw a nih. Rimawi laia rimawi ropui tak chu a mi siemtu hria ei pa. Chatuon nunna, chatuon hringna mi petu, ama ta dinga hla ei sak hmabaka rimawi ropui hi a um naw a nih. Nunghak Remtluangpui, Pathien inpakna hla, rimawi ropui ber ti hla sak ding tuin ei hang ko ding a nih. Kut lo hang beng ei tiu le lo hang lawm ei tiu. Hallelujah. Lawmum, nunghak Rimtlungpui thiem khawp el. Lalpan malsawm pei sien la che. A ram ta dinga hla sak pei dingin ditsakna ei hang inhlan bawk che a nih. Kei hi Hunveng Hapto PCI kohran chun Vawngzawl khuoa chanchin ṭha ei lo dawng dan hai, Reverend Kama in Vawngzawl khuo ngeia hungin chanchin ṭha a mi hung phur pek dan hai, a mi hril dan hai, lemchangin kan hung entir ding a nih. Sui, mi thil pek chu ri maw e? Ri pek a naw, khaw dam a ni fe maw? E, tun ka sut lakin a fe. Fe pat in ti mang ṭha ro. Oh, generous, oh. Assam rama Hmarhai chun chanchin ṭha hi khawtlang tienga mi ngohaia inthoka an dawng a ni naw a. Mani chipui ngei, mani ṭawng hmang ngeia inthoka chanchin ṭha hi an dawng lem a nih. Vangai tlanga hartharna ropui tak hung tlung hung indar peiin Sartuinek khuoa Pu Kama chun Vawngzawl khuoa chanchin ṭha hi a hung phur lut a nih. Chuongchun Vawngzawl khuo a hung lut phut takin lungpui chunga ngirin hi Pathien thu hi khawtlang hriet dingin a tiem lang ṭan ta a. Vawisun hin in ta dingin David khuoa sandamtu a pieng ta, Lal Krista chu. Vawisun hin in ta dingin David khuoa sandamtu a pieng ta, Lal Krista chu. Chuongchun chu thu a hril zo chun khawlal ina lutin khaw sunga um theina ding phalna a hni ta a. Pu, ka hung lut thei ding? Aw, hung lut rawh, tu am a ni chen? Ka hming chu Kama a na, Sartuineka inthawka hung ka nih. Tlangval, lo hung rawh. Ka hei maw, Lalpa? Ei khaw sung pachawng hausahai kha a zanin lal ina fe khawm dingin va man chik tir rawh. Chen raw se. Khai, khai, khai! Lo rang ei ro! Kichik naw ti reng in tih. A zanin khaw sung pachawng hausahai lal ina fe khawm chit ranga chik tir nin chen. Khai, khai, khai! Lo rang ei ro! Kichik naw ti reng in tih. A zanin khaw sung pachawng hausahai lal ina fe khawm chit ranga chik tir nin chen. Hei, Lalpan mi ko le. Hai, tu pa la ma tum le, tum le. Ta. Oh. Ei tan ban chuang sil ta ba. Le su kong sil ro ve. Ei tan ban tan su lo sil ta. Ei tan ban chuang sil loi mo. Ei thaw man chate lo lo. A thaw chi tak ni po chen. Chu ma tu zong tak chen ni. Niki, Lalnu, nangma sim maw? Oh, Niki. Oh, no le, in ta le. Hi, a zan ta, ei hang ko khawmna san chu. Sartuinek Manipur tlang dunga kin Pu Kama in ei khaw sunga um thangin mi na hung siem a. Chu dungzui chun eini chipui ngei a chen leiin, kai hin mawi ang rang ei, ei khaw sunga um ei ang phal rang maw ti hi hang hril tlang inla, khaw sung pachawng hausahai ei ngaituona, kai hin maw ei ang pek um rang ei ti le a um en a ta, ei phal le um a ta, ei phal naw le a um naw rang a ta, chuong chu hang hril tlang inla ṭha nga ti. Ei chipui, ei ṭawng hmang ngei. Ei khaw sunga ni nang chi kai phal naw lo. Ei ma, ei phal thei naw se. A ta hai u. Kung sum thang kan te kai man rang ei dan kung ro. Aw, hung hril ke ti keima khawma ki ngaidan. Eimani chipui mi, eimani kawla a hung um zo chu, kei chu a um ki phal chen raw se, ki zo chen raw se. Dang mai kan te, hril ro, hril ro. Next song te, kei chu chu, Pu Kama ti hi a hmel khawm la chi ka nawng a, hmu khawm la hmu ngai a nawng a. Kai ang mi kai ang sa maw. Chi naw dan a. A um rang ki zawk naw dan. Ka ti ngai ang chun. dang hai, te kai maw nin la ngei dan hai. Pu Ringa te kai maw. A ṭha ma. Aw, chen ro sin lo le. A tam ra ngei, a tam lem ra ngei dan fai ang lak hang chen nga ta. A tam lem chun um rang ei ang phal a. Chu chu chen si le. Pu Zingpui Hau hai pan tlang kha. Inbawl rang hang khi hmu phawt ta. Ei khawsung dan a zawm naw le lak chu lang hnawt suok nawk ta chen la. Min um ranga ei chipui ngeiin hnina hung siem chu. Kai maw a rem nawna, a rem rang angin thu man thlu ta. Ei tlangval pa nia, Pu Zingpui Hauin lo en kaipui sin la, ṭha el naw. Aw, ṭha te, ṭha te. Aw, chen naw le a zan ta. Ei an kona chu ei ang suk tawp en raw se. Tlangval. Hung rawh. Aw, kan a lal. Pu Kama kuol khan va fe inla. Pu Zingpui Hau hai in tlang kha. Inbawlna hang hmun va khi hmun la. Chun nangmani in hung san ṭhangpui pat hang en raw se aw. Aw, chen raw se. Lal chun Pu Zingsum Hau hai in tlang tieng bawl rang na tia. Ei fe phawt teng aw. Ni ti ni lo. Lalpa, ka hnam ka chipuihaiin thingbul lungbul an biek a, nang hre loin, nang Pathien tak an hriet theina ding chein i thlarauin min thung rawh. Chuonga phalpek a ni hnung chun Pu Kama chun a umna dingin a bawl ṭan ta a. Chuongchun Pu Kama chun Pathien thu la hril el lovin taksa khawsakna changkang dan ding a hril ṭan ta a. Pi hai. Ka sawm nasa lawm lawm kha ka i mi thaw tum. Khang khan loin khanga lung chunga chu hnuoi laia hi ngai in thaw a ni chu. Bawng ek dam um hai dam hung an ta, hung hlawm an ta, an naw le kel hai damin hung hlawm kum zawk kha a hlawm naw ding a na. Hi lai hin thingban siem pek ka ti cheu aw. Chun ei inpâk ei ta. Chun hieng hin hun khawm a hun inrang ding a nih aw. A naw le fe seng ka ti cheu aw. Eima ei suo vang vang. Min hrat ti, min hrat ti. I ring nek i nei hrat bak a. Aw. Aw, pu. Lamka kin nei a, kin cha kin nei ta. Sawt ta bawk a, ka hung ta ka chun, in kuoma thil tlawmte hril cheu ka nuom a, in mi ngaithlak pek nuom ding am? Hi kum tin nasa takin sinhai ei thaw a. Bu le balhai chingin, nau le tehai chawmin taksa khawsaknahai hieng hin ei bulpui a. Sawl takin sinhai thawin, nisa hnuoia hai ei thaw hlak a. Hienghai hi a ṭhat lai zing hin thil dang pakhat hril cheu ka nuom a, thil ṭha tak el. Serthlum phun dan inchuktir cheu ka nuom a. A phun dan hai inchuktir ka ti cheu. Hi Vawngzawl khuo hi a hmel inla sang tak tak el hai, a bil hai ṭha em, hienghai hin serthlum hai phun inla, huon hang siem inla hi ka nuom em em el a. Lo hai, bu hai, ei ching hai hi a ṭhat lai zing khomin hi serthlum hi hang phun ei ta, huon hai hang siem ei ta. Chu chun kum 7 hnunga chun serthlum hai hung inra tang a ta. Chuonghai chun taksa, khawvel hung changkang pei hin nau le tehai inchukna tieng hai hmai hung sawn pei ding hi a ngai khawp el a. Chuonghai chun hmun dang danga ringawt inchukna hai hung thei naw nia, hmun dang pan hai khawm ngai ta. Hi serthlum hai hi a hung puitling huna chun tangka sumin inchangtir ei ta. Chuonghai chun ei nau le tehai ei chawm thei ding a nih. Chuleiin chun hi hi in pasalhai kuoma hril inla, huon siem dan hi, hi serthlum hai hang phun bik thei inla, chu chun ei changkang khawm ka ring e. Chu chu thil ṭha tak a nia, in thaw thei chun lawm hle a tih. A lawm bak bak el a e. Aw le, fe seng ka. Aw le, hi siam ma ko. Min pasalhai ko lo, ma hin naw ro, hin ngei ngei ro. Chuongchun Pathien thu tlawmte te hung hril ṭanin Pu Zingsumlal lungril a hung hne ṭan ta a. Pu, ka hung leng thei ding am? Thawkna sawl lo kha. Naupanghai te. Maw, ka pi te um naw bak a. Ni nge chu te. Ka hung leng a, maw pu, i kuoma thil hril nuom che ka nei a. Ka pihai hung chu naupanghai hung chu mai sien la chu ka nuom khawp el a, amiruokchu nang chau lo ma poi chuong naw a. Mi ngaithlak pek nuom ding am. Isu Krista chanchin hi i lo hriet ta am? Lunghai, lunghai, lo, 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 lo. Lo suok ro, lo suok ro. Lo, lo. Maw, kai maw, kai maw, kai maw. Kai maw, kai maw. Kai maw, kai maw, kai maw. Thu poimaw maw. Ehe, phal naw chen naw chu. Lo suok ta. Chen, kin khaw sunga thil dang chanchin hril kin phal naw chen naw. Vawngzawl khaw sung hi ka hmangai a. Kei nek hin Pathienin a hmangai lem a nih. Chanchin hi ka hril che. Kei naw ni chu chu kan phal. Khaw sung kan phal naw ni hi maw. A hung in hung an lang ta naw. Kan khaw sunga hin Pathien dang chanchin hril kan phal naw ti hi zing a. Pawisa ka hung pe naw. Chuonga hnawt suoka a um hnung chun Pu Kama chun khaw hnawma hna chang ra bawk siemin chutaka chun a um ta a. Lalpa, i hming leia tuor theia i mi siem leiin lawmthu ka hril che. Lalpa, hi Vawngzawl khuo hi kei nekin i hmangai lem a. Ka hringna chang ang khawm Lalpa, hming tawl lo dingin nangin mi ṭhuoi ding chein kut thienghlima kan hlan. Chuonga khaw hnawma um lai chun khaw sunga pasalhai loa an fe kar, an nuhmeihai ṭhangpui ngaihai chu Pathien thu hril pum zingin a lo ṭhangpui hlak a. I va thawkna kha bui suk a ni maw? Aw, ei suk naw ka hu ma ka thei lak sen lo ma. Ka i naute maw chapa kha, ei kawng pek a che, okay naw. Nei lo mi ai na. Ei ni su ai naw. A lo mi ba ke la. Pek a che kha naute kha ne ne hung lo pe la kha. Aw, kina kan pui tia, kan lo ta ma. Bui suk naw la ka. Aw, i mu so lo ta a tui a ta bawk ma. I mu. Ne i zong. Pu hai ka kot. Lo an che. An nge. Kha, ka suk zo te e. Aw, ne, ni hung sana e. Kha naute khawm chu to, to kal ta lak kha. Thil hril nuom che ka nei a maw. Isu Krista chanchin hi. Isu Krista chu a mi sandamtu a na, chatuo ama ei ring chun chatuoin ei hring ding a nih. Chuleiin chun Isu Krista hi lo ring ta rawh aw. Aw, chan raw se. Aw. E, Pi Khawl, tui phur ni maw kha? Ana i phur rawn lo. Naute le mi te tak chu in lang ko man lo chang pui ka che. Ko ti mi ni kha. Ani ngei chu te maw biang sak ti ang fe ding ka ti a kai khom maw. A remchang chu te. Isu Krista hi i lo hriet ta hrim hrim am? Isu Krista chu a mi sandamtu a na, chuleiin chun Isu Krista hi lo ring ta rawh aw. E, Pi Thilro chu, i va phur nasa lawm lawm thing chu. Be, be ke. Ko lai mi mi phur le? Ko e, ba dung te ko la ko ti du be le. E, ani maw kom. Nang ting ka fe lawk ding a na maw. Ang phur pek ka ti che aw. Ko te. Isu Krista hi i lo hriet ta hrim hrim am? La hriet, la chik ngai pek naw e. Isu Krista chu a mi sandamtu a na, ama ei ring chun chatuonin ei hring zing ding a nih. Chuleiin chun Isu Krista hi lo ring ta rawh aw. Kai bo, kai bo ṭhin ni. Aw, kai bo, kai bo ṭhin. Ei khuoa hung pa ka aw. I nau kumin hung ka. Ku suk lai. Ni hung sana ma. E, i lawm dan ku che i pasal hai ko lai hril rang aw. Ei ko ma ṭhin ni, nau kumin ti ro. Ti ki pe la, ti te lu te ni thak. Lawm dan ku ei pa hai ko lai hril rang e. E, ṭhin hai, ṭhin hai, tawng tawng min thu hril kui chu ma. Kei khom thing, tui ki zu piel a, ki nau kumin. Beng lu taka ki piel rang hai nu piel pui a ma. Misuol an ti a chu, misuol chen lo an kha te, mi ṭha chen a. Ei tui khur lampui hai a man fai a ma. Chu, ei pasal hai nan kut dawk a chu chu. Mi ṭha taka chen a Pathien zui ku kha Pathien tak an kha te, Pathien an dit chen kha. Aw, mi fel taka chen ma. Aw. Ei pasal hai ko la ei ngei khang aw. Aw, ei pasal hai ko la. Ro, ro, ṭhin ni, ei pa hai ko la tiu ma. Tiu, tiu. Tiu, tiu, tiu. Chuongchun khawsung nupuihai chun Pu Kama thilthaw ṭhathai chu an pasalhai kuoma an hril ta a. 24 ka pe te. Palai poisa. Ikat ke ding. An inthawina chun Pu Kama khom a va ṭhang ve a. Tienlai Hmar nauhai chun nau dam naw dam inthawina ei nei, hieng ang hin ei lo nei hlak a nih, zing deuva inthawina a nih. Thiempu pa. Hi lai thaw dan kha an dik naw ni ka ti. Pu ni lo chik zera hi tang pen hi. Pi le pu a, thiempu chi hrim kan na. Kei khawmin thiempu sin hi ka lo thaw ve hlak an nawm. Dawi hai khawm ka la hriet vawng an nawm. Aw dam an dik naw na tina chu naw le. Keng man kul ro. Hi inthawina hin. Ei ni nawk. In taksa dal ma, thisen hmang ang bawk khan. A chanchin ka hril rawp hlak cheu, Isu Krista khawm khan. Ama thisen ngei hmangin Calvary Cross-a khan a mi tuor pekin, einihai ei damna dingin a nun a hringna a hung inhlan a nih. Hi inthawina hin dam hrim la khawm, ni khat chu in la thi ngei ngei ding a nih. In thi hnunga in thlarau khawlam ding a ta. Lal Isu Krista chun, keima fe naw chu tukhawm Pa kuom hung thei naw ni hai, a ti si a. Lal Isu Krista chun, tukhawm a mi ring chu thi sien la khawm hring zing a tih, a ti leiin, ei thlarau a damna ding le ei thi hnunga vanram ei lut theina ding chun Lal Isu Krista hi ei ring a ṭul a nih. A ṭul khawm ei naw ro. In bawl pangngai bawl den ram khat ama ka zo ko ta ei chen kha. Chuongchun hun hung fe peiin ringtu an hung pung pei ta, kohran inkhawmhai khawm an hung nei thei ta, hla sak Bible tiemhai khawm an hung thiem pei ta a, Pu Kama chu inchuknahai khawm nei der lovin, a ṭulna leiin missionary-haiin pastor sin an inthawtir ṭan ta a, sacrament-hai khawm hring takin a buotsai hlak a nih. Chuong hun lai chun Krista taksa aia bufai sukphitin meia phumin chu chu an lo hmang hlak a nih. Chun Krista thisen aia thingthei hmi suktuia siemin an lo hmang hlak a nih. Amen. Pastor pa, pastor pa. He, ieng am a ta boi? Lalpa zan bu ei fak hang tia bu khawm suok lo a ki um. Boi, a poi bak a ko. Ngei taksa bu den lo ni. Isu Krista in mi hring zingna dingin thaw hlak ro a ti kha. Oh. Chu pau, pau ni la ta ti lo ta ka le. Vawngzawl khuo mipuihai chun inkhawmna changhai khawm an hung hriet ta a. Chuongchun Pastor Kama chun rongbawlnahai nasa taka bawlin Haflong le a sevel, NC Hills sung popo a rel phurin ke ngata lawnin khawtin a lo fang hlak a nih. Tienlaihai chun tulaia ang hin biel fangna dingin motor-hai khawm a la um ngai naw a, kha hun lai khan invawt le ni se tam tak kara Pathien ringsanin nasa takin Pu Kama chun a ke ngeiin NC Hills sevel le khuo popo chu a kein rel phurin khawtin a lo fang hlak a nih. Chuonga hun hung fe peiin kum 15 zet Ngaiban tlanga rong a bawl hnungin kum 90 a hung tling ta a, a tha a hung ṭhum ta a, damnawnain a hung tlak buk ta a. ti chau te. Khawsung nupuihai khawm damnaw kan dingin Pu Kama in tieng an pan a. Pu Ri, ṭhin hi, Pastor pa damnaw tia va kan ti aw. Pastor pa, kan kan pa. A rawngbawlna nasa tak leiin Vawngzawl khuo mipuihai chun Pastor Kama hi an ngaina ṭan ta em em a. Natna zal khuma inring taka um chu khawsung mi po po a sen a sin Pu Kama in tieng chun kan ding an fe a. Christmas pui ni man buoi ham naw sien la ma e. Christmas pui naw ni cheu. Chuongchun December ni 26 zan chun Tuhin chu tang ka suo ding an ta. Zan dar 11 le a chenve vel chun sawl dam em emin hmel danglamna le ri khawm nei der lovin a insawng ta a nih. Hei ha. Pu, i chang har, pu. Pu. Hei, pu. Hei, pu. Hei, pu. Zingkhuo a hung var chun a tupa Tlunga chun a laiphir chu a kap ta a. Kan lawm e. Ei rengin lo hang ngir ei tiu le. Le Pathien hmaa lo hang kut thlang ei tiu. Lalpa kan Pathien, mihai i chanchin ṭha an lo invakvaipui dan hai tu khan lemchangin kan hang hmu a. Lalpa kan Pathien, i chanchin ṭha hi hril el ni loin, a bik takin i rawngbawltu kan Pu Reverend Kama-in Lalpa 1921-a inthawk khan i chanchin ṭha hi lo invakvaipuiin Lalpa chuong chun rinum tam tak a tuor thuhai tu khan kan unau Huonveng kohrana inthawkin lemchangin kan hang en kha. Lalpa tu khan chu khang hun amain a tuor dan hai mita ngaituona le vision takin kan hang ngaituo chun a rapthlak em em a. Chuong chun i chanchin ṭha hi a tawp el naw a. Vawisun hin chanchin ṭha thilthawtheina zarin hieng chen chen i nauhai i mi hang enkawlin i mi hang ṭhuoi ni ti kan hrietin Lalpa lawmthu kan hril che a nih. Chuong chun tu hin program hai kan hang tawp ding an ta a. Ani ngei vawisuna kan hun hmang ding po po Lalpa hieng chen chen i mi ṭhuoina leiin lawmthu kan hang hril che a nih. Tuhin ei Lalpa Isu Krista lunginsietna, ei Pa Pathien mi hmangaina le a Thlarau Inthieng pawlna ṭhuoina ditum tak el chu tuta inthawkin ei renga kuom hin a thar takin hung tlung zing raw se. Amen.